Ok, bueno, nos ta bai kuminsá, mi rumannan. Bendishon pa kada un di boso. Ya nos por ta tei, o nos por tei algun bia mas. Pa nos por kontinuá kaminda nos a keda e estudio. Ya, nos ta bai kontinuá. Nos ta bai hasi un palabra di orashon. Nos a bira. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. E na e momentunan aki, Tata, ku nos ta bai habri bo palabra pa huntu nos studia, huntu nos por komprondé tambe lokual bo palabra ta bisa. Iluminá nos, papia na nos mente, Tata. Ta nos orashon, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. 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 Ok, laga nos wak e ora ei unda precies nos a keda. Let me double check. Ok, so ya ta mi kue kinanan. Of no, mi just bai un rato back, refresh. Ok, dus nos a haña, meneer nos a kòrda e promé tema. Eigenlijk ku Hesus a bini, òf ya, Hesus mester a bin pasobra piká drenta mundu. Anto, ok, e bon nobo a start, e plan di salbashon. Anto Hesus a muri na e krus, finalmente komo e Lamchi perfekto, e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu. I tambe nos ta tin e rei Romano shete ku nos ta drenta e les tres, También nos ta deal ku eigenlijk e hecho ku nos di nos mes no por vence si no ta pa Cristo i Cristo den nos yudando nos vence. Dus eigenlijk nos ta mira ku salbashon ta mi ku Hesus, abo ku Hesus, nos ku Hesus trahando huntu pa salba nos alma. También no ta bai inkonsiente òf fuera di nos konosementu òf sin nos input. Den salbashon ta mas di Dios, pero tambe un parti di mi. Òf mihó bisa, tur parti di mi, ku ta eigenlijk un pida chikí, pasobra ora bo wak bon, al final ta Su hustisia nos ta risibí, ta Su grasia, Su poder, etcetera. E parti ku, e granito ku nos ta pone Ta tiki kompará fu e loke Dios ta hasiendo pa salba nos. Pero e tiki ei ta nesesario pa hasié posibel. Right? Dus esei nos ta mira den Romanos shete ku Romanos shete no ta deal ku e hende ta keda lasta den piká, pero sino ku e hende ta haña poder riba piká dor di Kristu Hesus pa medio di Dios Tata. Ok, dus nos a kana yega nan den e plan di salbashon. Finalmente e hende nos a komprondé kiko nos tin ku hasi, pero hopi bia nos ta pone nos mes bistí ku nos mes hustisia pa e ora ei gana òf haña salbashon. Pero nos a studia siman pasá ku nò, e hustisia propio di nos ei no ta konta. E, e, e mester di un otro, anto nos a studia tambe ku e kaminda di Dios no ta di nos, su pensamentunan no ta nos pensamentunan, i nos a hiba kon Hesus awor ta bisti Adam e ora ei i Eva e e bistí di kueru aki ku ta representá e Lamchi ku a muri, su bistí, kual ta e hustisia perfekto inosente di e Lamchi ku ta representá e ora ei Kristu Hesus. Dus nos ta mira e ora ei e bistí adekuá no ta esun ku Adam a traha ku Eva, pero e ta esun di Dios kual ta e bistí di kueru ku ta e Lamchi e ora ei. Ok, i nos a kana yega na e fasenan aki kual ta hustifikashon, santifikashon i redenshon, òf glorifikashon manera nos ta yam'el. I nos a yega kinan? Nos a yega tambe na santifikashon òf hustifikashon, e promé parti den e proseso, ok, despues santifikashon ta sigui, indispensabelmente nos tin ku kana tur dia di nobo kresiendo, kresiendo den grasia, te ora ku nos yega ku Hesus ta bin buska nos. Ok. Bueno, dus esei ta djis un recap, esaki tambe nos a deal kuné, i awe nos ta na e di dos parti den e plan di salbashon. Ok. Mi no sa si tin pregunta riba loke nos a touch siman pasá. Komo a djis resumí awor. Ruman Steven, mi no tabata te djaluna, pero mi no a mira el eigenlijk. Ok, sí, sí, mi a lubidá di subi. Vida a bira entretanto hopi, pero mi tin ku subi nan tur. Boa, Mi tin mi tin danki. esun di nos, mi tin esun di konflikto, plus mi tin esunnan di soti, so nan a bira hopi. Pero mi ta bai subi nan, sí, mi ta bai subi nan. Danki. Danki. It's, it's coming, it's coming. Ok, bueno, entonces ahora lo bo por volg esun di siman pasá. Ok, pero mi ta djis ku un pide ora ei, mustrando ku e, e, laat nos bisa, e evangelio ta hopi importante, segun ku nos ta risibiele for di nos komienso, si bo wak e, e pasonan akinan, e, laat nos bisa, e predikador òf e dunadó di Bijbelstudie, um, ora ku e duna su Bijbelstudie òf ora ku e prediká, e tin ku prediká, nos ta touch esei tambe, Cristo den e lei. I no solamente e lei sin Cristo òf Cristo sin e lei, sino e kombinashon Cristo den e lei. Dikon Cristo den e lei? Pasobra e lei nos a studia kaba ku úniko kos ku e ta hasi e ta mustra nos nos kondishon, pero e no por pordoná nos, e no por duna nos grasia, e no por salba nos. Dus e ora ei, Cristo i nan ta un wega. So Cristo sí por salba nos, e no por salba nos fuera di e lei, pero ta salba nos den e lei, dor ku den Romano ocho nos a siña ku nos no por riba nos mes, pero atraves di Cristo sí, i Cristo a kumpli ku e lei den su kurpa, Ok, of mihó bisa den su bida, anto finalmente lo a kumpli ku tur e dos tablanan aki di e Dies Mandamentu. Dus el a kue un bida sin piká, perfekto, anto e ora ei esei e por duna e pekador ku bini den arepentimentu. Dus e hende tin ku haña e lei pa e komprondé su kondishon, awor ke sa su kondishon, E tin ku bai na Hesus, Señor yuda mi, kai na rudia kinan, konfesá su pikánan na Hesus, no na hende, na Kristu, i finalmente Kristu su sanger ta bai kòver e pekador ku a faya ku e lei, pasobra pago, a bisa, e e e lei, dus kibramentu di lei, piká ta kibramentu di lei, dus el a peka, den e sentido el a kibra e lei, Pero Cristo Jesus awor ta duna loke ley no por duna, ok? Esta gracia y pordon y gracia vencedor. Pasobra e hende no por mane aki nos ta bini mane nos ta. Den e sentido di, ya, bo no por haci nada, pecador bo ta, bo no bo ta sin forsa mane Pablo a bisa. Dus bo tin un bini asini pa Jesus por opknap nos fix nos, prepará nos, duna nos e poder pa bira yu, manera di bis'é den den Juan unu diesdos. Anto e ora e nos awor ku haña e poder di Dios pa bira yu, por kana manera Pablo ta bisa den nobedat di bida, wardando e mandamentunan ku e forsa eksterno ku ta obra internamente den nos, kual ta e forsa di Dios. Right? Pa medio di su spiritu nos por biba e bida aki. Ok. Dus e predicador tin cu haci su trabou, su trabou corecto for e comienzo, pasobra si e faya un di e pasonan aki, e hende ta bira gewoon un follower, un meeloper, ya, un siguidor di hende, pasobra e e mes no tin experiencia, dus bo tin cu sali haña loke ta corecto Pa bo por sigui kana korektamente. Ok. Dus e ora ei, ora ku e pekadó wak su mes despues den e lei, e ta mira su nesesidat di un Salbador. Ok. Dus, tambe nos ta trata ku e lei ta santu, hustu i bon, ma ami ta malu, hende miserabel, A Ken por libra mi di e kurpa di morto? I nos ta bin dal den Hesus, e importansia di Hesus o kende por libra nos. Ok, dus esei ta siman pasá, nos ta bin awe riba esaki. Ke ta bisa? Mi ta duna, Romanos shete 25, mi ta duna gradisimentu na Dios dor di Jesucristo nos Señor. Ke ta duna gradisimentu na Dios. Dikon? Pasobra sin dje nos por djis bis'é, pero nos no por bib'é, pasobra e ta bira imposibel, so mi tin ku bira spiritual, pasobra e lei ta spiritual. E kaminda di Dios ta spiritual. Mi tin ku kana spiritualmente pa medio di fe. Dus ya, manera Pablo ta bisa, nos no por kana pa medio di bista mas, sino nos tin ku kana pa medio di fe. Ok, kiko mi mester hasi awoki, despues ku mi a risibí e evangelio poderoso aki di pas i amor? Kiko nos tin ku hasi? Ken por bisa mi kiko nos tin ku hasi? Bo a kaba di risibié, bo a komprondé e mensahe a yega, bo a mira ku bo a peka, bo ta un pekador, bo mester di Hesus. Kiko ta sigui? Bo ta Bo keda tin te ku nan? kuminsá, bo tin ku kuminsá na promé na boutisá? Ok, laga nos resebe Hechosnan dos 37. Nos por bai double check loke hermana Esmeralda bisa. Sí, tin ruman ku ke lese? Hermana Esther. Esther, sí, ta kin bo bisa hui? Esmeralda. Ok. Sí. Sí. Ok. Hada lese pa mi. Hechosnan dos 37. Hechosnan dos. Sí, 37. Mi tene. 37. Anchi tene? Sí, mi ta riba dje. Laga mi hasi, mi tene kaba. Ok. Awor ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Sí, 38 awor tambe. I Pedro a kontestá nan, Repentí, i laga kada un di boso wòrdu bautisá den nòmber di Hesukristu pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di spiritu santu. Juist. Ke men, e ora ei nos a mira nos lo risibí e don di spiritu santu. Oke, e spiritu santu hopi importante den e bida kristian. Mester, mester, mester i dje. Den tur loke nos te hasi, e ta esun ku ta bai guia nos. Dus, eigenlijk, wak, laat mi pone asin, e Spiritu Santu ta esun ku fo'i komienso ta esun ku ta dirigí bo. Hiba bo eigenlijk te na e evangelio pa bo skuch'é. E ta obra hasi tur esakinan, pero pa e, nos bisa pa bo por finalmente, nan bisa sinki pa e por ègt kuminsá obra den nos, nos mester apsete. Ke manera nos bisa e ta guia nos n'e kaminda, nos ta e ta mustra nos e konan, pero nos tin ku disidí, ok, sí, ok, ya, mi ta mi ta all in. Anto e ta tuma over. Dus e boutismo bèrdat Of lo mi lo mi bisa sinti den e desishon ta hopi importante. E boutismo atrobe ta un parti ku nos ta hasi pafó di e kurpa, laga nos bisa bo ta boutisá, keseinan, pero e e parti mas importante, no ku esun no ta importante, pero esun mas importante ta pa e kos ta obrando den nos. Nos a mira? E ta importante bautismo, pero e por ta gewoon un baña, un bañamentu tambe si e no ta real. Esei mi ke men. Mester ta real dor ku um, e spiritu ke obra den nos. Ok, e ta bisa den tres, einan paso numero tres. Repentí, i laga kada un di boso wòrdu boutisá, nos ta lesa hoy, Claire lesa hoy, den e nòmber di Jesucristo pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Nos mira ke men repentimentu, kombershon i boutismo ta nesesario. Mire, dus bon, nos mester hasié. Mester, mester. Tin ora bo ta bisa, really? Mi tin ku ègt hasié? Sí, bo tin ku hasié. Beibel ta bis'é. Hesus a duna un voorbeeld di dje tambe ku ya, e ta Dios, e eigenlijk e no a peka, e no ta tin mester. El a hasié. Right? Esei ta mustra ku si Hesus me hasié, e me a boutisá, e kita para pa ami. E ta bisa, Mi yu, duna mi bo kurason. Dus henter, Proverbio bintitres, bintiseis ta pone. I un diesocho di Isaías tambe. E men ok, ora ku nos kuminsá pa bai kana ku Hesus, ta kiko mester, kiko nos tin ku dun'é e ora ei den bo kaminata nobo nobo, kiko kiko, kiko nos tin ku dun'é? Nos tin ku entreg'é nos kurason i konfia den dje. Juist. I ora nos entreg'é nos kurason, e mester ta kompletu. Mester ta sinsero. Sí, sinsero, kompletu. Anto einan ta e parti ku ya hopi be nos a skep e sigui bai, so ya nos a entregá mas si ta un mitar, e ta bon. Ah, nos a sigui bai, pero e e ta bai pega, e ta bai pega konstantemente. Mi mester ta entera e kurason, ke men di no mester keda reserva tras. Anto ya, esei ta e parti eigenlijk ku mester pone énfasis riba dje. Pasobra si nos no entregá henter e kurason, por nada. Mire? Bueno, bo duna un voorbeeld pa esaki? Mi tin un voorbeeld? Sí. Sí. Um, sí, laat nos kue por ehempel Mateo 19. A kon Dios te exigí esei, Mateo 19. Kuantu? Mateo 19, eh, versículo 20 te ku 22. Dende kere se. E hóben a bis'é, Tur e kosnan aki mi a warda, kiko mas mi falta? Hesus a bis'é, Si bo kier ta perfekto, bai i bende bo propiedatnan i duna na hende pober, i lo bo tin tesoro den shelu, i bin sigui mi. Ma ora ku e hóben a tende e palabranan aki, el a bai tur tristu, pasobra e ta doño di hopi propiedat. Bintitres tambe? Eh, no, ta bon. Ken ki nos ta mira akinan? Hesus eigenlijk, Hesus eigenlijk por a bisa, no, sigui mi numa. Sin ke el a sin ke el a entregá henter su kurason. No, Hesus a bis'é, no, bai bende nan, parti esei ku hende pober, so ya bo kurason no ta keda dividí, bo manera, no ta keda manera un tiki aki, un tiki aya. No, e mester kompleto. Enton el a mira ku e hóben aki, su kurason ta pegá den e konan ke tin. P'esei Hesus a bisa, bende nan. Eigenlijk si e no tabata tin e problema ei Hesus lo no bis'é bende. Pero ya el a mira ku esei tabata e punto débil. Entonces pa bo sigui mi, e bon por sigui mi ke koi den bo kurason. Mitar, mitar. Sí. Mester sea full òf nada. Si keda siguié plus mamu. Sí. Hesus ke entrega total. Sea un posible dos shon, sea Dios of mamon, sea Dios of placa, ke men. Un posible de dos, anto yo rit un posible dos shon, manera ta pone. Ke men e parti ta hopi importante, Dios yuda nos ke parti ei. So ta mayoria di nos ta struggle den e koi. Pero ta p'esei e mensahe ta mester wòrdu presentá gewoon manera ta. So nos keda dòbel den kurason dòbel asina nos ta bai sí bebe dos Anto be. mi ruman, mi ruman Steven, anto ta esei eigenlijk tin ami tambe ku ainda mi no a bautisá, pa motibu unu, mi ke kumpli ku e sabat kompletu. Dos, eigenlijk bo ta pensa ku ami to ku ey ey kon mi ta hasi moda di yega awor mi tin ora mi ta puntra mi mes e manera ku mi ta bezig e ta bon pasobra ami ta mira mi debilidatnan no anto bo ke bai boutisá pero bo ke sinti bo ku ey no mi den momento aki mi ta perfekto pa mi boutisá ke men di bo ta bo ta keda wanta un kaminda no. Sí, sí, sí. No, pero e manera nos a bisa ku e sí, nos bisa un kos bo mester tin ta e determinashon, e deseo, si bo tin eseinan e kos ta bai kana. P'esei laga nos bisa p'esei e kos mester wòrdu pone plain, e evangelio mester wòrdu pone plain pa nos por komprondé, ok, esaki ta e rekisitonan. Anto si bo bisa ok, mi ta bai all the way kuné, pero mi no tin e forsa, esei ta komprondibel, pasobra nos niun no tin e di nos mes. Bo komprendé? Dus e e e e forsa ei no ta bin di bo, no ta bin di mi. Nos mester ègt, laat nos bisa nos tin dal e paso pa fe, pasobra kòrda bon e kòke ta un, mi ta bisa ke bon be ki mi ruman Wally, e paso aki ta un paso di fe ta. Kòrda bon, Pedro no por a kana riba e awa. Niun hende no por kana riba awa. Pero e paso di fe, Señor, si ta bo, ordená mi kana bin. E di wene bin. Te ora el a kuminsá buta su pia, e di, E, bon, kòke bira manera boton. Dus, el a kana riba e awa i yega serka Hesus. Anto asina ta e bida di, di, di asuntu di boutismo tambe. Pa bo para wak den e boto sintá, bo no ta mira ku bo por kanda riba e awe i yega serka Kristu. Pero si ta pa medio di fe, bo ta bisa, Señor, mi no por biba e bida aki, so mi ta mira ku ta un kos ku lo mi bai logra. Duna mi, ordená mi bib'é. Hasi mi yu, duna mi poder. E awor ta bai obra den bo, den ko den mi, den nos aki, loke nos di nos mes no por. Enton e koki ta un un kuestion di fe ta i kere den su promesanan ku e ta kapas di hasi loke e a primiti i a bisa den nos. Pasobra warda, wak, si bo si bo keda den e boto, ta den e boto lo bo keda. Sin yega si Hesus. Pero bo mester saka e pia nei, bo sa kon? Saka e otro pa bo kana bin. Mi ruman Wally? Sea, bisa mi hubiera bisa si bo keda warda te ora bo ta sinti bo mes bon pa bin, nunca lo bo no yega. Ya. Anto e enemigo ta tene bo efo tambe. Si, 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 si. Pasobra ta efo e tin bo, koke ta un, mane, mane bo di Wally? Dus ta efo e ke e haña bo, fo'i Cristo. Si sa ku den Cristo, el a pèrdè bo, pero fo'i Cristo ya di dje no. Ta di dje, ta di dje mi ta, ta di dje nos ta. Ok, mi sa si e ta duidelijk e parti ei òf tòg tin un pregunta. Ami tin un pregunta. Sí. Tempu ku Hesus tabata huntu ku su apòstelnan, el a bisa e mucha hòmber, Entregá tur bo propiedatnan, anto bin seka bin bin vòlg mi. Awor aki nos no ta huntu ku Hesus. Kon bo ta haña e señal na moda di papia? Kiko bo tin di hasi pa bo entregá total? Kon bo ta haña e señal? Pasobra bo tin ei un señal, so Dios no ta bai bisa bo ora ki bende tur bo kosnan. Pero kiko e ta bai bisa bo? Bo tin, laga nos bisa bo tin binti kas, bo tin dies outo. E ta bai pidi bo pa bo duna tur, pa bo entregá tur, anto kaba bo bin na moda di papia sin nada serka dje. Kon nos tin di interpretá e e pidanan ei? Ah, ah, bisa algo? Sí. Sí. A mi ta kere bo no tin, bo no tin mester entrega nada si bo ta kanando, um, si no ta algo ku ta stroba bo fe, toch? Ja. Sí, sí, eigenlijk sí. Tin, Bo tin meneer. cristianan tambe ku ta riku, tin cristianan tambe ku tin hopi kos, kas, van alles en nog wat. Ja. Ja. Sí, sigur, sigur. Pasobra meneer Wale bisa korektamente ku no ta, laat nos bisa Dios ta mira, meneer, den e kaso di e hóben aki, el a mira ku ta esei ta su, e kos ku e tin riba su kurason. Anto e rei ta esei e tin ku entregá. Pasobra esei ta su, laat ons sema, e valkuil. Ja. Un rato asina, e manera wale bisa, oye, tin hende riku, eh. Pero e rikesa ei nan ta hinkia den e obra, i Dios me ta bendishoná nan ku rikesa, pasobra nan sa di us'é manera mester ta. Ja, oké. Ku manera nan ta yuda hende, kiko por ta e iglesia, mi bisa un ehèmpel, eh. Ja. Iglesia su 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 sistema di musika daña, dor ke tin sèn el a bira man kumpra nobo nobo pa iglesia, por dice ami no por, abo no por, pero e si por, dus financieramente e lo yuda den e obra. Mi ruman, mi tambe ta kier a trese algu dilanti riba e parti ei. E ta bèrdat, e ta bèrdat shen, shen, 100% mi tin ku bira bisa, pasobra ku mi tin ku bisa anto ku ami mi ta sinti mi toká hopi e tempunan aki eigenlijk. Anto e mi ta a komprondé tambe ku no tabata e sèn, e ta lokual ku abo ta pegá na dje e ta kita for di bo. Sí. Ya? Manera tin kosnan manera ku mi ta gusta, awor aki nan no ta bon, pero si mi komele mi ta kuminsá sakele bèk. Ya. Anto mi ta bisa e koki ta straño. Anto despues mi a bin komprondé riba mi mes den e siman aki ku ey mi kier sa ku Hesus ta toka mi, pasobra e no ke pa mi hinka mi kurpa ke e kosnan ei den mi kurpa. So semper mi ta bira bisa bo kurpa ta tèmpel di Señor. Amen. Awor, ora bo ta bisa bo kurpa ta tèmpel di Señor, ora ami ta bis'el, anto bo tin ku tenel limpi, ta nifiká pa ami e dianan anto, Ey, bon por ta huntu ku Jan, Piet en Kees. Ta un un direkshon bo tin ku bai. Pasobra bo kurpa ta tèmpel di Señor. Pero despues bo bin komprondé, pasobra mas den e Beibel bo bai mas bo ta komprondé, no, tambe nan lo son bisa si bo ta wende, ey bo ta gusta bebe bo biña, bo a bebe e biña, e no ta bai ku bo, pasobra Hesus no ke pa bo usa e parti ei, ke mende ta su bo kurpa ta su tèmpel. Anto rei e ta saka afó, ke men den ami su kaso, m'a kuminsá tur lokualnan ku no ta bon, mi ta saka nan bèk. Ke men di, mi ta kuminsá tur kos ta bin bèk afó fe mi kurpa. Anto mi di, hey, mi kier sa mi ta wòrdu toká pa Hesus. Ke men di, esei tabata mi eksperensha di e temporadanan aki. Juist, juist. Ta bon ku bo a toka e parti ei pasobra den e kaso ei nos a touch rikesa di e hóben riku. Pero no ta rikesa so, ke men tur kos e por ta wak nou ke ta, ku ta ku ta stroba bo di sigui Hesus kompletamente, e kos ei ta e kos ku Dios ke pa nos deshasí di dje. Ke men tin hende e rikesa rikesa no ta hasi nan nada, tin hende por ta e trabou no ta hasi nan nada, Pero si pa tin hende sigui me e ta hang af e persona, e ta hang af kiko tin pone su dilanti na lugar di Cristo Jesus, anto e ko'i te ko ku Dios ke pa bo give up, paso si no e kos ei ta bai bira bo kaida. Dus ta p'esei den e hoben riku ki su su ya, loke tabata esun ku ta e ko ku tabata su kaida tabata e propiedatnan ke tin. Jesus a bai net riba su, anto ya, Jesus ta direct, e no ta laga bo cuminsa e caminata cune sin bisa bo con manera ta. Se sa cu Amen. ya, se bo si bo cuminsa me bo no ta bai, bo no ta bai caba. Lo bo de? Mhm. Dat is Bo no ta duidelijk. ni, juist, bo no ta ni un bon cristian ni un bon mundano. Pasobra bo ta, bo ta, bo ta den dos. Bo, bo ta bon. Anto un dje partinan tambe ku mi ta pensa riba dje tambe, pasobra mi tin ku bisa Steven mi no por yuda, no mi ta un hende hopi sinsero riba hopi kos, manera mi ta sinti mi pa mi bai e iglesia di Heerlen. Ja. Anto mi ta bisa e e si mi bai bautisá mi ta bai bira, laga mi bisa Un di esnan ku ta friu òf si mi ta sigui el online ke men di awor aki tur e partinan ei yen pida pida kos ta bin ariba serka ami no pa mi Sí. kuminsá prepará mi mes pa e kaminda. Ja. Sí. Esei tambe ta un kaminda ku ya nos bisa Dios ta bon importante en bèrdat pa bo kongregá pa bo tin ya vooral ora bo ta nobo den fe. Bo mester ta bon pa bo kongregá dikon pasobra bo ta haña pa bo por krese, eh. Bo ta haña rumannan por steun bo den foral den parti spiritual, anto na modo ku bo por krese huntu. Ya, despues tambe kisas nan bisa bo ta haña bo por ya, si Dios mustra bo riba un don ku bo tin ke la na bo, anto einan bo por trap'é tambe den su obra. Ke manera kongregá ta hopi bon, pero ya, Dios por mustra bo na unda e ke pa bo ta, na unda e ke pa bo kongregá. Si ta hopi importante. Ok, foral di e kresementu, eh. Sigur. Mandy, e, pa mi resumí e parti aki, ku ora bo haña evangelio, bo komprondé, Nos no mester tin miedu, Hesus ta esun pa pa medio di fe i e ta bai yuda bo, pasobra no ta tin niun niun hende ku a apsepta Kristu paso e tabata kla. Right? So, p'esei mi tin e proseso, nos a toche, di hustifikashon, santifikashon, manera ta bisa den santifikashon, process of being made holy, more like Jesus, continues all of life. Meta un koko ta kontinuá henter nos bida. Òf ya, di e momentu ku bo a wòrdu hustifiká bin ariba, te ora Hesus bini, e santifikashon ta gande. Dus e no ta apseptá Kristu, anto, ya, mi ta kla. No, awor e kos ta bai kuminsá. Dus ta p'esei, para pafó no ta e kos, ta den di Hesus ta e kos. Ok, e ta bisa nos akinan na e parti abou, e ta bisa ok, despues no, no lubida e parti kuater ariba. Mi yu duna mi bo kurason hinter. Nos ta tochi esei Proverbio 23, si? E parti abou di Isabel, ata awa aki, kiko ta stroba mi di bautisá? Ki men baña evangelio. Ba komprondé, ba mira bo mes kondishon. Ey, mi ta malu. E e, ta Cristo so por yuda mi. Si, Cristo den e lei. Ok, kiko e ke? Mi tin ku duna henter mi kurason. Ok, kon mi ta hasi asiele? Na promé lugá, e no ta un teoria, e no ta algu parti pafó, sino ta un desishon ku bo a tuma den bo mente. Anto, e desishon ta bai bira públiko, manera Hechos ocho 36 ta bisa, ku finalmente nos ta para e garoshi di mundu, baha den e awa i laga nos mes wòrdu boutisá. Paso importante mi bida bo huntu ku Hesus di e momento ei padilanti. Ok, dor e boutismo mi ta demostrá ta bisa públikamente ku mi a wòrdu uní ku Kristu den semehansa di Su resurekshon. Juist, awor mi ta pertenesé e ora ei ofisialmente na Hesus. Right? Ofisialmente. Ok. Ban wak awo. Ki ta bisa nos akinan? Nos wak. Tin hende ke lese? Ok, Lucas 15:7. Mi ta bisa boso ku asina tambe lo tin mas goso den shelu pa un pekadó ku repentí ku pa 99 hende hustu ku no tin mester di repentimentu. Ya, importante. Dus e ta bisa ku tin goso den shelu. Ok, ban break it down un ratu. Tin goso den shelu. Ki ora tin goso? Hopi be e teksto ki ta wòrdu usá ku e hende boutisá tin goso den shelu. Ok, bon, segun e teksto, ki ora tin goso? Pa un pekadó ku repentí. Ok, tremendo. Pa un pekadó ku repentí. Kui ta trese goso den shelu? Dikon e no ta bisa ku boutisá? Dikon Lukas no ta bisa un pekador ku boutisá? Pasobra el a repentí i el a pidi pordon. E boutisá ta gewoon un akto ku bo ta hasi, pero e e e e repentimentu ta e kos berdadero ku Dios ke. Juist. Esei ta un kos ku hende no ta mira direktamente, ku bo hasié. E Dios sí. Right? P'esei e goso den shelu ora ku Dios mira i bisa, Ey, un pekador a arepentí, el a bin bei, el a, el a, el a komprondé, el a apseptá Kristu, su sakrifisio. Ok, e goso, esei ta trese goso den shelu, pasobra awor Dios por bisa, ok, awor mi ta bai huntu ku bo den e proseso. Esei ta bisa ku pa 99 hende hustu ku no tin mester di arepentimentu. No a mir'é? Ku no tin mester di arepentimentu. Ke men di, a lo ménos bo a realisá bo kondishon. M'a realis'é, nos a realis'é i nos ta repentí, pasobra nos a realisá ku nos a peka. Right? Dus, e repentimentu ta hopi importante. E kos ta trese goso den shelu, no e e e boutismo ta importante, pero no ta e boutismo ta e goso, sino e repentimentu ku a hiba finalmente na e boutismo. Ok? Ese parti ta hopi importante. So tin bia un hende ta bisa, e ora mi boutisá, manera Hesus a boutisá, shelu ta habri, Spiritu Santu ta baha, e por baha riba un hende ku no a arepentí. Anto, e arepentimentu ta bin promé. Ok, ban ku un ehèmpel. Tin un hende ke les'é? Lukas 23. Ma e otro Ma e otro, Tal bai dan. ma e otro a kontestá i a reprendé, bisando, Ni Dios bo no ta teme, siendo ku bo ta bou di e mesun sentensia di kondenashon? I nos hustamente pasobra nos ta risibí loke nos ta meresé di haña pa nos echonan, ma e hòmber aki no a hasi nada malu. I el a bisa, Hesus, kòrda mi ora bo yega den bo Reino. I Hesus a bis'é, Di bèrdat mi ta bisa bo, awe lo bo ta serka mi den Paradiso, Paraiso. Juist. Ok. Dus akinan nos ta mira e dos hòmbernan akinan. Un na links, un na rèks. Anto Hesus meimei. Right? En links e hende ta disidí, ok, ya. Ya, e no ta teme Dios, e no ta entregá su bida, pasobra e ke men di Dios tin ku sali libra su mes, ba abou un te hori mi ta kere, pero e otro ta bisa no, e ta kere pa medio di fe, ku no mester di Hesus ba abou. E ta kere ku en bèrdat Hesus ta e hustu, e lamchi, i ku Hesus por libr'é, e di kere. Kòrda di mi den bo reino. Hesus Hesus a konfirm'é ku, Ei, mi ta bisa bo awe lo bo ta serka mi den Paraiso. Ke men riba e dia ei, el a bis'é, el a e promesa el a dun'é ku dia e momento yega lo e ta einan huntu kuné. Dus, aki bo ta mira e hustisia di Hesus, pasobra e hòmber tabata ladron, e hòmber tabata a wòrdu kondená pa e su akto, pero Hesus souiso tabata inosente, anto yori su inosensia, su kumplimentu di lei a kòver e hòmber ku tabata kondená ei dor di su akto, el a kòver e, siendo ku e hòmber tabata malu, pero e hòmber a repentí. Konfesá i nan kere pa medio di fe den Cristo Jesus. Kos e ta hopi bunita, pasobra ora bo wak e, bo ta bisa, promé ku e hòmber a muri, el a arepentí sí. El a haña un chèns nèt, bon ya, no ta tur hende ta haña esaki, eh. El a haña un chèns nèt n'e krus, e ke men chèns di oro el a haña. Morte mester ta. Pèrdí pa semper, so el a kibra lei, e bo tei nanan Hesus tabata tei den su parti final ku e por a repentí. Men, e koki ta tremendo e ta. Pero, E no ta un kos ku nos por hunga kuné sino, pasobra nos kisas no ta bai yega. Òf poisé bo por muri sin bisa nada. Sin haña chèns di papia, sin, sin, sin. E ta tin e chèns, so nos un por pensa ku kisas nos tambe tin e chèns. Nos a komprendé ku e manera ku ta nos no por nos no por joke kuné. Ok, dus e man a krusa akinan. Salmo 85, 9 ta bisa, Siguramente su salbashon ta serka di esnan ku ta tem'é, pa gloria por biba den nos tera. Ke men kon serka salbashon tabata di e hoben, di e hòmber, e eks ladron ei? Seka seka. Kon e ta pa nos awe? Seka seka. Right? Anke nos no ta kana ku Hesus manera e disipelnan mirand'e físikamente ku wowo, mishi kuné ku man, pero e salbashon ta serka sí. Juist. Salmo 85, 10. Miserikòrdia i bèrdat a kontra ku otro, hustisia i pas a sunchi otro. Bèrdat ta brota for di tera i hustisia ta wak abou for di shelu. Ke men? Nos ku ta entre shelu i tera ginanan, nos tin e bèrdat, nos tin hustisia, nos tin e miserikòrdia ku a kontra otro. Ke al final na e krus ei, Cristo a situ koba nos. Misericordia i berdad a contra otro. Tremendo texto. Notele pa nos tiñele. Ey, hopi bunita esaki ta. Ken ke bisa algu riba esaki? Kon bunita esaki ta pa kada un di nos awe. Sí, nada, ok. Segun bea keda ahí. Bueno, segun ku nos ta kama, e ta bisa nos, Dios a pordoná mi. I ta kere, mi ta kere esei pa medio di kiko? Fe, pasobra mi a arepentí di henter mi kurason. Ok, Dus ki nos tin ku kere awor ki esaki? Pa medio di fe ku Dios a pordoná. Nos ta mira pordon skibí un kaminda. Pa di nos ta mir'é skibí somewhere. Pidi Dios pordon pa mir'é tene un stèm papia ku bo. Pa mir'é skibí. E kos ta pa medio di fe. Ok, kiko nos ta bira ora nos aseptá Hesus pa medio di fe, kere, repentí i kombertí? Alblief? Ki nos ta bira? Yunan di Dios. Sí. Un kriatura nobo. Un kriatura nobo. Bunita, eh? Dus Dios eigenlijk, nos bisa ta limpia nos strafblad. Strafblad ta yen yen. Hesus ta limpi'é. Pero e limpi'é duna nos un pagina nobo nobo kinanan. E ta bisa nos señor, hey, ma un tin mihó oferta ke ko'i. Pa un hende manera nos ku ta bayendo pèrdí por wòrdu salbá. Miñando un página ke men tur loke bo a hasi den pasado, Hesus ta bisa mi no ta wana mas. Ta ki alivio ku e ta? Un alivio masha grandi mes. E ta bisa, Mi deseo ta, o Dios, krea den mi. Ki nos mester yori? Un kurason nobo. Pasobra dikon? Awor ke nos no por sirbi e ke mente bieu ei mas, mente korumpí ei. Nos tin mester un mente renobá. Manera Pablo ta pone, e renobamentu di boso mente, un mente otro, un mente spiritual, mihó bisá. Esei nos tin mester. Ok? Dus, laat me para ketu aki, no? Dus, ora ku nos haña e evangelio aki, e pakete aki, mester tin duda alguno? No, no tin duda, Steven. Juist. En nos por make. Nos por hale. Amen. Pa medio di fe. Sí. Pa medio di Amen. E no, e no ta, e no ta niun otro manera. Bo manera si bo bai para wak ku bo por logra e kos si of no, bo ta, bo ta bai hale no so. E ta muchu altu pa nos no. E exigencia di Dios e ta, e ta estupendo, e ta, e ta altu, e ta, e ta manera un, un, ya, mi por yeg'é di mi mes. Anto si nos a kòrda por ehèmpel e soño di Jakòb, el a soña di e trapi entre shelu ku entre tera ku shelu. I no ta por nada Dios a dun'é e soño ei, pasobra e por a mira kon shelu ta konektá ku tera. E angelnan ta subi bai bin, i Hesus pará riba e trapi. Ke men di e e e strecho relashon ku Dios tin te ta bai yuda bo subi e trapi. Mira eso, e sa ku nos un porno. Te ta bai yuda nos den den e asuntu aki. E ta bisa, pero warda kon ami ta hasi pa biba e bida. Bo mira e pregunta ei bou? Kon mi ta hasi pa biba e bida hustifiká, siendo ku mi tin un naturalesa malu? Anto, eigenlijk e pregunta kon mi ta hasi, e kos ta eigenlijk bo no por hasi nada. Ta kon Dios ta bay hasié den mi, esei si por. Esei tin ku bay bira e kos. Pero atrobe no fuera di mi, no fuera di mi konosementu. E ta hasié ku mi konosementu, ku mi toestemming, ku mi permit, ku mi deseo. Si. Ke men di, si. Ke men di, Um, ahí pone asina aquí. Si ami ku bo sa ku nos no por hasié riba nos mes, ki nos tin ku hasi riba? Nos Bo tin sa? ku keda sklama i pidi na Dios su yudansa. Juist. So bo sa ku bo no por toch? Ke men ta eso por, entonces mi tin ku keda sklama bèrdat manera bo a bisa ei, pa Dios su yudansa. I konfia tambe ku e ta pos e ta hasié posibel. Amèn i amèn mi ruman Clary. I konfia tambe ku e ta hasié posibel. Correcto. Yes, yes, I know it. Ja, eso asina e ta. Men, e ta pa nos tur, eh, pasobra para bo no, e, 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 e bida den Cristo ta un koi tur dia. Ta un koi di awe, e, no, ya kla mi ta, mi ta kla, mi ta den kaba. No, no, no. Kla nos ta ora ku nos alkansá. Ora nos Anto yega ya. Steven, nos no ta kaba di alkansá. Tur dia nos tin ku keda tras riba nos mes. Anto e mas bunita ta ku e pordon ku nos ta haña, anto den dje nos tin e fortalesa, den dje nos tin alegria, pasobra sin dje bo ta sinti bo tambe ku bo no ta felis. Ya. Korekto. Nos wak Lukas diesocho bintiseis. Lucas 18, versículo 26. Ok, nos tin. Sí. I esnan ku a tende esaki a puntra, Ta ken por wòrdu salbá anto? Ay, ora bo wak e exigencia, bo dice, e ta ken por wòrdu salbá? Oye, pero e manera ta bisa den e siguiente parti abou, Ami, Hesus, lo duna poder pa bo bira yu, i ami ta poderoso pa warda bo pa bo no kai den ningun òf niun tentashon. Esei ta e versíkulonan i bou ku ta. Ok, dus e ta bai duna mi i abo nos e power pa bib'el. Ya, ta un cuestion di fe atrobe. Ta un cuestion di sclama un bia mas atrobe, Señor, name power, so nos tur sa caminda nos ta debil, etcetera. Dus nos tin cu claim e, cual cu ya ta na nos disposicion. Ok, nos ta bay termina cu e parti aki. Mi ta bisa, ami cu ta bo Creador tin poder pa na bo un naturalesa divino. un mente nobo i duna bo e kiko? E Spiritu Santu. E versíkulonan ta ei bounan. Ke men e ke men Dios awor ta bai yuda nos kana e kaminata aki. Okay? Dunando nos e poder pa bib'é, poder pa vense, poder pa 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 sí, pa vense i i hasi tur lokual nos tin hasi pa alkansá. Men tur esaki ta den evangelio, eh, ku nos tin ku risibí. No ya, awor nos ta bezig ta studi'el, pero tur hende mester haña e tema aki, por ta tres'é di un otro forma, maakt niet uit ken tres'é, pero bo mester dje si, esei ta bo basenan, ta bo fundeshi, i sin e fundeshi e kas ta basha den. E men di nos tin ku sali komprondé e konsepto di okey, kiko ta hustifikashon? I kon e ta den práktika. Right? Pasobra ta algu, un kaminata huntu ku Hesus pa medio di fe. Hopi tremendo. Pregunta, tin pregunta? Promé ku nos bai rònt af? Un pregunta, Steven, pero no, no, no ta algo ku nos a bai riba dje. Um, manera mi ta komprendé, tur hende ta bira bisa ku uh, niun no sa ki dia Hesus a nanse. Juist. E no ta pará den Beibel. No. Ja. No, no Ma, pará den ma Beibel. komprendé. Sí. Eigenlijk e dia, ja, laat ons bisa so. Anke kon ku bo bòlte trata di kont'é, bo por sa mas o ménos den ki luna, pero e dia tòg bo no sa. So, ya, awor aki mes bo ta mira ku, ya, un beki ta bintisinki di desèmber, kon hende ta, ya, e kos ta riba e, eigenlijk ya, Hesus su nanse bintisinki di desèmber, pero ya, e mundu, nan a bisa asin ki katolisismo a bin ku esei, Anto, ya, mayoria hende ta fiestehá riba e dia ei, komementu, bebementu, pero Hesus mes no ta ei. Mas si Hesus lo a nase bintisingu di desèmber mes, tòg nan lo no selebrá Kristu. Nan a selebrá e alkohòl, ke galiña, ke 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 kalakuna ku e amo. Di bèrdat? Esei ta komo un tradishon e ta di iglesia katóliko No tin nada di haber ku e parti spiritual, nin ku Hesus. Ta gewoon un Ah, fiesta. solamente nan ta bisa ku el a nanse si e, e temporada di friu, no? No, e net kontrali, net promé ku friu, pasobra laat nos bisa e kora bon unda el a nanse, den un pesebre, aya nan na Bethlehem, pastornan tabata pafó, Ke men ainda no tabata friu. Ora Hesus a nanse. Dus eigenlijk esei ta un evidensia ku no ta december tampoko, pero ya, tòg nos no sa e dia. En bo ta keda mese tòg, bo bo no por haña e dia. Manera ami bo ta bisa, ah, diesnuebe, estima ta diesnuebe, bo sa esei no sa. Ok, pero bo no sa e dia di Hesus, ke men Pasobra e aña no ta importante, mi ke men e dia ku el a nanse no ta importante. E importante ta ku el a nanse i ku el a muri resusitá pa nos piká. Entonces esei ta importante. Ke men Hesus ta ei pa tur dia. So si ta un Esei dia, nos tin ku selebrá. Juist. Ja, nos tin ku selebrá koe tur dia den nos kurason, den un gradisimentu, den salmo, himno, gradisiendo nos Señor pa loke El a hasi pa nos, pa mi. Dus abo ta gradisié personalmente pa loke El a hasi pa bo. Right? Anto einan e e p'esei mes salmista ta bisa, laga tur loke tin rosea alaba Dios tur dia. Right? Dus einan bo ta mira ku enemigu ke focus e ko riba un dia, henter un aña, no? Pone riba un dia, enton asina mes ta e ham ke kalakuna ke bibida ta sentral. Asina mes, tòg. Te mendi pa bo mira kon e engaño ta. E ham, no? Ham ku sult, si. Anto ku músika di di tambú pa bo baila. Di e ta leu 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 for di ta spiritual. Anto ya, p'esei mes nos e tin ku selebrá Kristu tur dia. Amen. Kisas ta wel asina ai, no mo di bisa. Anto bo selebr'é den bo bida, gradisiendo e pa e echo ku el a bini pa bin salba nos. Juist, ke men di einan bo ta mir'el ku, sí, pero ta ta bon pregunta pa nos para ketu reflekshoná. So ta un beta ora ke mundu ta bai selebr'é. Anto ya, nan ta selebrá un kos ku nan sa. Mi ta kòrda di mi a bai antes promé ku mi a kombertí. Ya, ta ta tin e wega, no? Bai iglesia, para pafó na iglesia Steenrijk keda. Pafó bo ta pará, bo no ta nin paden. Esun ta wak esun a kumpra kèts nobo, sapatu nobo. Henter un ko pará pafó na misa ta kombersá. Misa yen yen hende. Oh, ne? Misa katóliko Steenrijk yen yen hende, pero ba komprondé ke a wòrdu bisá? No. Ba bai pa tende? No. A mira, dus e ta gewoon un bai pa bai. Hende awor ki Dios ke pa esei pasa pa olvido i pa nos bira sernan rashonal ku nos por razoná i komprondé kiko Hesus realmente ke hasi pa nos, den nos. Right? Ok. E ora ei nos ta bai klausurá otro siman ku Dios su poder kual dun be. Nos ta bai tin kontinuashon di esaki. Right? Danki mi ruman. Ruman Steven ta kòrda manda esun pa mi, esun di siman pasá? Sí, mi tin bai subi el. Mi tin bai download banan for di Zoom. Mi subi nan riba YouTube. Mhm, hopi danki. Awel bo. Ok, laga nos tin un palabra di orashon e ora ei. Eso pa mi tambe. Sí, nos ta resa e ora ei. Tata di amor, awe tardi Señor ku nos ta bin bo dilanti. Nos a studia e parti hopi importante aki Señor ku bo a laga atras pa nos den bo palabra, kual ta e parti di hustifikashon i kon abo ta duna nos poder pa vense. Señor, e e partinan aki cual nos tur ta pasa den, Señor. Cada un di bo yunan bo conoce nos, mi ke trece bo dilanti tambe nos ruman Warley, o Tata. Bo sabi cu e no mucho menos cu nos, nos e tambe ta pasa den su luchanan, Tata Santu. Bo sabi e hecho cu e ta online akinan den e Bijbelstudie y den otronan tambe. ta demostrá, Señor, ku e ke sigui bo henter e kaminda, e ke vòlg bo, Señor, pero e tin su luchanan, men koko nos tambe tin di nos, Señor, kada un di nos na nos manera, pero abo bendishon'é, dun'é fortalesa manera bo a primití den bo palabra, ku abo ta duna fortalesa na kada ken ku pidi, Spiritu Santu na kada ken ku pidi, i p'esei, Señor, dun'é di bo Spiritu Santu, Dun'é poder, dun'é forsa p'e kana i obedesé bo mandamentunan. Mi ta pidi esei pa nos mes tambe kinanan, mi tambe, kada un di nos akinan, nos ke e poder ei ku nos mes no tin di nos mes. I tambe, Señor, nos sabi ku nos ruman Wally den e otro parti tambe tin e lucha ku e e ora ku e enemigu ta perfel'é, pero pa abo dun'é e victoria tambe, Señor, y curi, mescos cu bo a curi cu e enemigo, den, den varios caso den Scritura, cu esey tambe por ta bira realidad den su bida. Esey ta cune, Señor, ta cu su casá, su yunan, Tata, bendiciona nan tambe ricamente y tambe cada un di nos akinan. Danki, Señor Dios Tata, nos ta gradeci bo den nomber di Jesus. Amen. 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 Otro semana poder, bendicion. Danki pa Steven tambe. Bendicion.